Käisime noorte korppalli TV-ga külas Võrumaal Võru linna külje all Puigal, kus on juba aastaid noortesse korppallipisikud süstitud. Juba aastast 1999 toimuvad noorte treeningud kohaliku korppallielu eesvedaja Meelis Reinbergi poolt. Kui algusaastail viidi trenne läbi suuremate naaberasulate saalides, siis aastal 2008 valmis oma täismõõtmetega spordihoone. Kui populaarne korppall üldse Puigal on? Kindlasti on Puigal korvpall nooremas ja keskmises kooliastmes spordiala number üks, sest nagu näete, tingimused on meil viimasel viiel aastal päris head ja see on siis avaldanud ka mõju pallimängu populaarsusele. Samas võistleme jalgpalliga, kuna Võru jalgpalliklubi FC Helios teeb kõvasti noortetööd juba ka lasteaedades. Siis konkurent on lasteaias muidugi tema. Aga noh, lasteaeda meie veel nii-öelda oma sõrgasid kombitsaid ei aja, et kui laps ikkagi tuleb kooli, siis pakume talle võimaluse nagu valida ikkagi lapsel. Aga kes trenni nagu tuleb, siis see on ka üldiselt siia jäänud, et ära eriti ei ole keegi põgenenud. Kui Puigal on selline seis, siis milline on seis Võrumaal üldse? Võrumaal on seis üldiselt päris kurb, et korvpalliga tegeldakse Parkseppas, Kuldres, Antslas ja natukene ka Osulas. Et ütleme, et need koolid, kus on siis õpetaja või treener nagu huvitatud alapropageerimisest, siis seal ka korvpalli mängitakse, et selles suhtes nagu need ongi need nii nimetatud Võruma koolid, kus korvpalli mängitakse. Et eks mõnel aastakäigul on mõned eelised ühel, mõnel aastakäigul jälle teisel, et oleneb, missuguste rühmadega nagu tööd tehakse rohkem. Mida tuleb teha, et lapsed tuleksid trenni? Mida tuleb teha? Kõige suurem tahe peab tulema lapse enda poolt. Ja teine suur koostööpartner peab olema vanem. Et kui vanem ikkagi sunnib ja on huvitatud, et tema laps spordiga tegeleks, siis ongi nii-öelda laps siin saalis. Aga kui laps on huvitatud ainult arvutis istumast ja kodu ei sunni, siis ega ta ise siia teed üles ei leia. Et kodu eelkõige ja lapse soov liikuda. Et ülejäänd on siis nii-öelda treenerite südametunnistus, kuidas ta selle lapse siin hoiab või missuguse valiku see laps teeb. Et kindlasti me ei ole seda meelt, et me tahame nüüd noh, kas või siis näiteks korvpallureid siin kohe koolitada, aga laps peab saama liikuda päevas vähemalt tund aega, aga see on siis meie võimalus, et see sõltub treeneri või õpetaja siis meisterlikkusest, et kas laps jääb alaga tegelema või suundub mõnele teisele alale. Kindlasti korvpall on selline ala, mis ei sobi paljudele. Eks valiku peab ise laps tegema, et kas talle meeldib see või mitte. Sama on siis jalgpallis ja kui ikkagi sõpradega koos ei ole võimeline midagi tegema, tuleb valida selline spordiala, mida on võimalik siis üksinda harrastada. Olgu see siis suusatamine, kergejõustik või mõni muu spordiala. Kui kerge või raske on treeneritöö, mis on selle valud ja rõõmud? Kui mõelda nüüd, et kui suurt ajakuluda võtab, siis noh, kui piirduda ainult treeneritööga, et annad oma treeningtunnid ära ja ongi kõik, eks. Aga kui tahad nagu kusagile jõuda või mingid väljundid lastele pakkuda, siis tuleb ka nädalavahetusel ikkagi käia võistlustel ja otsida neid väljundeid, et kuhu, missugust liigat mängima minna või et missugused võimalused nagu on. Aga kui materiaalses mõttes, siis rikkaks selle tööga ei saa. Eks ta närve kulutab päris palju oma pere aega, võtab ta ikka väga palju ära. Noh, näiteks Puiga põhikool siis mängib Eesti meistrivõistlustel sellel hooajal 3 sarja. Ja noh, kui ma nüüd ei eksi, siis oktoober, november kuni detsembri keskpaigani, kas oli kahel päeval mul nädalavahetusel nagu vaba. Et siis mõelge, et iga nädalavahetus on ikkagi praktiliselt võistlused. Miks olete just valinud korvpallitrenni? Sellepärast, et see on äge.
Mul kõik ema isa mängisid ja nojah, täiselt sama, see näge. Mis teile korvpalli juures kõige rohkem meeldib? Mängida korvpalli. Saab käia nagu teiste võistkondadega kohtumas ja nendega mängida. Ja... Mida tahaksite, et trennis oleks rohkem? Korvpalli. Et tüdrukud saaks poiste vastu mängida. Et kui nagu siin rohkem hakkab neid tüdrukud käima.